الشهداء الصالحين يوصل إلى روح كتب العلوم محمد بن محمد بن الغزالي كتب الأحوال سيد خليفته مولانا شيخ محمد روحي guru kasful anwar semailah Al-Quran na'usyarani semailah Al-Quran wa ila roh abahji wa habas amin wa mangkih semailah rohi walidi ya Muhammad Allah jami'an masyaikh Allah al-Karim wa ala dhurriyyati asrarin Daruhi Burahan Daruhi Burahaji Jani Daruhi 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 Taufiq al-Jani Kiai Kiram bersyukur Muhammad Tawyani Wala rohi Gurumun Mpakar Guru Ramai Guru Rabi Sumedar Kiai Jamrah Habib Husain rohi Ada Sumpah Sumedar Rohi Musannif Hadal Kitab Abil Hasan Ali bin Muhammad Rohi Syekh Muhammad Adurhi Muhammad Zainul Masyakir Allah Rasyid Wa na'mar hadir Muslim Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. واختلف الناس فيه وفي صفته على مذاهب شتى فقال قوم هو جوهر لطيف يغسل به بين حقائق المعلومات ومن قال بهذا القول اختلفوا في محله فقالت طائفة منهم محله الدماغ لأن الدماغ محل الحس. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi darain amin. Ya Syekh Ahlad Matul Kiram. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Salawat serta salam kepada Nabi kita asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kemudian kita memasuki haddul aqli wa mahalluhu. Itu kalau adalah tulisannya nalikan peta. Oh. Waqtalafan nasu fihi
wa fi sifatihi ala madzahiba syatta. Lain sedikit lah. Ikhtilaf manusia padanya atas padanya, yakni pada akal, wa fi sifatihi dan pada sifatnya, atas pendapat-pendapat golongan-golongan daripada yang berikhtilaf tadi, banyak, beberapa macam, bercerai-berai. Haddul aqli wa mahalluhu, yang dibicarakan adalah masalah haddul aqli wa mahalluhu. Had itu batas, wa mahalluhu tempatnya, batas dan tempatnya akal. Jadi macam-macam pendapat mensifatakan daripada sifatnya akal tadi itu, macam-macam golongan orang, masing-masing pendapat-pendapatnya tersendiri-tersendiri. Waqala qaumun, ada maka berkata satu golongan, huwa jauharun latifun, huwa jauharun latifun. Ada yang berpendapat jauhar, jauhar itu asal apa? Permata lah. Latifun, yang di sini maknanya rohaniyun la yushahidu bil absar. Jauharun latifun, jauhar, asalnya apa? Jauhar tadi permata, latifun yang lembut, lembut asal kata. Rohani la yushahadu bil absar, tidak bisa disaksikan dengan absar. Absar itu pandangan mata yang zahir. Yubsalu bihi baina haqa'iqal ma'lumat, dapat dibedakan dengannya antara segala hakikat-hakikat yang diketahui wan akal, dapat membedakan segala hakikat-hakikat yang diketahui, kebenaran benar-benar sesuatu yang kita ketahui, dapat dibedakan, mempastikan sesuatu itu dengan akal. Wa man qala bihadzal qawli, wa man qala bihadzal qawli ikhtalafu fi mahallihi, dan siapa-siapa yang berkata dengan ini perkataan pendapat
yang jauharun latifun. Jadi apakah itu akal? Akal itu adalah jauharun latifun. Ujar bahasa Arabnya katalah yubsalu bihi baina haqaiqal ma'lumat, dibedakan dengannya segala hakikat-hakikat yang diketahui. Oleh jauhar seperti permata yang lembut dapat membedakan dengannya hakikat-hakikat yang diketahui. Itu ada orang memberikan ta'rif, batasan-batasan untuk mengenal apa arti itu, apa tadi ya kayak kata-katanya. Wa qalat ta'ibatun minhum mahalluhu ad-dimagu. Maka berkata lagi satu golongan daripada orang-orang pendapat tempatnya akal itu ad-dimagu. Dimagu itu otak. Jadi ada namadakan di hati, karena ada namadakan di otak kayaknya. Menang pendapatnya tadi jauharun latifun yubsalu bihi baina haqaiqil umur. Ikhtalafu fi mahallihi, nang diikhtilafakan, nang disoalakan pulang tempat-tempatnya itu di mana. Itu pulang punya dipadahkan jauhar latif yubsalu bihi baina haqaiqil umur tadi. Maka tempatnya anaknya takdir li'anna dimagha mahallul hissi, karena otak itu adalah tempat yang bisa meras mahallul his itu perasa, disitulah tempat perasa yang bisa merasakan macam-macam. Wa qalat ta'ibatun ukhra, dan ada lagi mengatakan golongan yang lain, mahalluhu al-qalbu, tempatnya di hati. Ada dua. Otak, ngaran akal itu tempatnya di hati. Ada di otak lah, ada di hati. Jadi dua macam. Li'anna al-qalba ma'dinul hayat, ada madakan lagi karena hati, alasannya jadi madakan di hati karena di hati adalah ma'dinul hayat. Ma'din itu masuk kehidupan, itu asalnya dari hati kita. Wa ma'datul hawas, dan madah itu ambilan asal kata itulah berfungsinya segala hawas itu panca indera, berfungsinya panca indera itu timbulnya di hati. Kenapa umpamanya batis hendak melangkahkan arah sesuatu, itu tujuan, itu asalnya hatinya hendak mau ke sana. Jadi ada pada bahasa itu kadang orang ditakuni ada tujuan kemana nih berangkat, terserah najar kemana hati membawa. Ada kalau itu
kadada orang babandir kamana utak membawa atau kamana. Nah, makanya tadi di situ maka di hati langarannya tempat kita ujar orang berpendapat kayak itu. Ada apa kita baca-baca ayat ini nah. Wa hadzal qaulu fil aqli bi annahu jauharun latif. Ini kata-kata atau pendapat ada madahakan di utak kita itu andaknya akal, ada madahakan di hati kita andaknya akal. Ya karena apa ada gunanya, jadi dijelaskan oleh pengarang kitab di sini untuk menjadi nasihat kepada kita lah. Wa hadzal qaulu bil aqli bi annahu jauharun latif, dengan bahasanya itu akal tadi dikatakan ta'rifnya mengenalkan batasan daripada apa itu apa jauharun latif. Ada akan kayak itu, tapi fasidun min wajhain yasidin. Fasidun itu asal kata rusak. Fasidun itu pada pas menta'rifnya akal itu disebut jauharun latif. Dua sisi yasidin nang kada pas di dalam pahaman orang adalah ahaduha annal jauhara mutamasilatun kalau fala yasihu ayyujiba ba'duha ma la yujibu sa'iruha. Bila dinamakan jauhar tadi jawahir lah, segala jauhar, permata-permata itu kalau sudah dikatakan seperti macam kayak permata aja itu ada apa bila umpama permata itu yakut umpama sama berataan yakut sama tuh berataan batu yakut ya umpamanya kata sama berataan munnya kita ini sama lah apa-apa kada sama berarti kada kawa jadi din dipadahkan jawahir. Orang bicarakan pala yasihu ayyujiba ba'duha ma la yujibu sa'iruha. Kada sama kada kawa. Umba itu sabutingnya ulang nih. Walau aujaba sa'iruha ma yujibu ba'duha la walau aujaba sa'iruha ma yujibuhu ba'duha lastaghnal aqil bi wujud nafsihi an wujudi aqlihi. Ini kebalikannya pulang. Wujudi nafsihi an wujudi aqlihi. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Sampai waktu ini. Hah? Udah sempat apa-apa.
ma yujibuhu wa lastaghna al-aqili bi wujudi nafsihi min wujudi aqlihi. Terus dulu wasani annal jauhara الثاني أن الجوهر يصح قيامه بذاته فلو كان العقل جوهرا لجاز أن يكون عقل بغير عقل كما جاز أن يكون جسم بغير عقل فامتنع بهذين أن يكون العقل جوهرا. Ya di sini kawa zahir kita paham. Wasani annal jauhara yasihu qiyamuhu bidzatihi. Yang kedua bahwa jauhar permata tadi pikiran kita nih diumpamakan kayak macam. Nah, orang ada ta'arifakan ta'arifnya mubtada apa aja, ta'arifnya kalam apa, al-kalamu huwa al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu bil wad'i al-kalam. Kayak itu kalam umpamanya. Kayak itu juga yasihu qiyamuhu bidzatihi. Munnya jauhar pikiran kita maka yasihu qiyamuhu bidzatihi. Sah berdirinya dengan zatnya sendiri. Kadada memerlukan apa-apa lagi akal kayak itu. Sudah mun dikatakan seperti jauhar latif banda yang sangat mahal harganya, seperti permata yang sangat mahal harganya, yang lembut sekali ujar itu yasihu bidzatihi. Munnya kayak itu tadi permata nang larang intan umpama sah ia berdiri dengan dirinya sendiri. Batu nang paling bagus ya intan umpama kayak itu telah raja batu-batu kayak apa berdiri dengan zatnya sendiri, kadada memerlukan apa-apa ya biasa intan nang bagus kayak itu. Kalau pikiran kita akal kada bisa dikatakan kayak itu. Palau kana aklu jauharan la jaza ayakuna aklun bi ghairi akilin. Nah kalau dipaham palau kana seperti tadi la jaza ayakuna aklun bi ghairi akil, dikatakanlah bahwa adalah akal tanpa ada urangnya nang bakal adalah akal batuyuk diandak umpama sebuting kadada manusianya kadang kalau kadada kayak itu saja. Kama jaza aklin seperti boleh umpama ayakuna jismun bigari aklin adalah jisim tanpa akal. Mun jisim tanpa akal banyak benar ya kalau lah boleh kalau itu benda bentuk berjisim berjasad bertubuh tapi benar kayak macam mata benda nang dirupa-rupakan menjadi kayak bentuk manusia umpamanya, kayak bentuk singa, kayak bentuk burung-burung, macam benda-benda itu kan ada akalnya. Nah, pamtana bihadain maka tertolaklah dengan dua ini percontohan tadi akal itu dikatakan jauhar. Wa qala al-akharun terus وقال آخر الأقرأ هو المدرك للأشياء على ما هي عليه من حقائق المعنى وهذا القول وإن كان أقرب مما قبله فبعيد من الصواب من وجه واحد
وهو أن الإدراك من صفات الحي والعقل أرض يستحيل ذلك منه كما يستحيل أن يكون متلذذا أو عالما أو مشتهيا. وقال الآخرون al-aqalu al-mudriku lil asya. Mudrik itu nang memperdapatkan bagi sesuatu, memperjelas untuk mengerti sesuatu. Itu ini pendapat yang lain. Nah, yang tadi Jawharun Latif lah. Nah, ada lagi mudriku lil asya ala ma hiya alai, atas nang sabana-banarnya, min haqaiqil makna, daripada hakikat segala haqaiq kebenaran sesuatu apa nang dipaham tadi, nang diketahui. Sekalinya dia lalu mengerti, supaya diamati benar, dipikirkan benar, nampak dengan pemikiran-pemikiran. Nah, mengetahui sesuatu kejelasannya itu tadi, ujar orang, itulah nangaran akal. Wa hadzal qawlu wa in kana aqrabu mimma qablahu faba'idun min sawabi min wajhin wahidin, maka jauh daripada benar mun sakadar kaitu aja pendapat min wajhin wahidin. Wa huwa annal idrak itu min sifatil hayy wal aqlu sifat nakawa, mengetahui sesuatu itu jadi min sifatil hayy, daripada sifat-sifat nang hidup itu. Wal aqlu tu aradun yastahilu dzalika minhu. Aradun itu sesuatu nang datang, bukan sesuatu nang hidup. Nah, ada datang di kayah orang nang hidup. Yastahilu dzalika minhu kama yastahilu ayyakuna mutaladzidan aliman. Seperti yastahilu ayyakuna mutaladzidan awaliman aw mustahiyan. Bahwa adalah mutaladzid itu merasakan lezat, adalah orang merasakan nyaman, adalah orang merasakan sakit, atau adalah menginginkan sesuatu. Pikirannya ngerasa nyamannya aja, nyaman itu merasakan lain, rumah sakitnya atau rumah hendaknya itu lain. وقال آخرون من المتكلمين العقل هو جملة علوم ضرورية وهذا الحد غير محصور لما تضمنه من الإجمال ويتناوله من الاحتمال. العقل هو جملة علوم ضرورية. Ada mungkin juga dikatakan yaitu untuk orang pendapat daripada mutakallimin jumlah ulum ضرورية, sejumlah kumpulan-kumpulan daripada pengetahuan yang mudah. Itu dari sini wal haddu ini ta'rif ghairu maqsudin, kada membatasi ghairu maqsudin itu pada awal, kada membataskan itu lima tadammahu min al-ijmal, karena ada terkandung daripadanya itu sesuatu ijmal, jumlah kada mau buatan awalum dan ihtimal, kayaknya pencapaian itu daripada ihtimal itu ditanggungkan, mungkin kayak ini, mungkin kayak ini, itu kadang awal dijadikan ta'rif, kadang awal dijadikan untuk mengenal batasan apa itu sesuatu, membanyak kemungkinan itu tadi. Walakadu innama huwa bayanul mardud, namanya itu haddu itu membatasan atau ta'rif sesuatu, untuk mengenal sesuatu secara pasti. Innama huwa bayanul mahdud, biasanya buat dia ta'rif itu, hak itu bayanul mahdud, menerangkan dapat dengan batasan yang tertentu supaya pas hendak mengenalkan sesuatu, kada berlebihan, kada kurang, dan dapat dikenal sesuatu yang hendak
kenakan tadi itu orang jujur bima yang nanti anwar ijmar wa ihtimar dengan sesuatu yang dapat menolak daripadanya ada ijmar ada ihtimar kalau sesuatu kan waktunya وقال آخر وهو القول الصحيح إن العقل هو المعلم بالمدركات الضرورية وذلك نوعان أحدهما ما وقع عن درك الحواس والثاني ما كان مبتدئا في النفوس. Waqala al-akhar makanya tadi itu di atas tadi sudah dijelaskan pendapatnya banyak mazhab syatta dan mazhabnya banyak artinya golongan-golongan orang banyak mana pendapat macam-macam makanya waqala al-akharun itulah huwal qaul sahih ini perkataan yang sahih innal aqla huwa ilmu bil mudrikati pengetahuan contohnya apa itu ilmu pengetahuan ilmu berikan dengan sesuatu mudrokat itu nanti didapatkan secara daruri ilmunya yang mendapat hendak mengetahui secara wadzalika nawani ahadu ma'waqa'an daril hawas maka kainnya dapat dibagikan dua macam bahwa daril hawas sesuatu yang jatuh daripada pendapat yang diperdapati oleh hawas itu panca indera wasani maka namangkau nufus yang kedua ada terbitnya atau permulaannya di dalam diri secara umum sedikit harus fa'amma ma kana waqi'an an daril hawas فمثل المرئيات المدركة بالنظر والأصوات المدركة بالسمع والطعوم المدركة بالذوق والروائح المدركة بالشم والأجسام المدركة باللمس. Nah, kalau pulang dari kita paham. Fa'amma makana waqi'an andal hawas maka sesuatu adalah jatuh yang diperdapatkan oleh anggota atau panca indera ini. Kami seluruh marnya perumpamaannya seperti segala apa-apa yang kawan dilihat itu diperdapatkan di dalam diri kita apa yang kawan mendapatkan kejelasan daripada sesuatu yang dapat dilihat. Al-mubarakati diperdapatkan yang dapat memperdapatkan memberikan atau yang mendapatkan daripada mariyat namun segala apa bisa dilihat bin nazar dengan pandangan apa-apa yang dilihat itu pandangan kita nang di atas tajam kawat atau mengetahui sesuatu wal aswat ulang suara al-mudrika bisa nang dapat memperdapat suara itu pandangan Wadang merasa al-mudrika didauki nang bisa merasakan rasa itu tadi dauk merasa itu lidah kita jadi macam-macam di dalam diri itu warawa bau ulang al-mudrika disyami ciuman mendapat apa-apa ciuman dalam hidup wal ajsam al-mudrika billamsi segala membajisim memperdapati isim itu hendak mengetahui segala sesuatu yang berbentuk itu adalah sentuhan dari tangan kita. Nah, kadang umpamanya orang pada mendengar di bawahnya banyak ya orang pada melihat di bawahnya perjalanannya. Kalau kita bawahnya kita hendak kemana ya? Melihat TV orangnya ada melihat maulah membawai orang buta hendak melihat TV kadang mungkin membawai orang buta TV-nya ada ayo kita berjalanan aku melihat TV ikan mendengar TV itu apa supaya jelas dan jujurnya tidak ada mau terus lagi ini penjelasannya mencium bau-bauan kalau pasti dipakai jangan hidung rasa atau mau dirasakan oleh
mulai terus dengan lidah kita merasa makanan minuman pahit manisnya, merasai makanan ambil sedikit ditulis andap kata lidah kalau bisa panas saja karena Allah itu andap di lidah kita. Faidah tanah insan man lau adraka bi hawasi hadhihi al-asya la min sabata lahu adanna harus kita tentu akan baca ini pada penulisan harus baca. فإذا كان الإنسان ممن لو أدرك بحواسه هذه الأشياء لعلم ثبت له هذا النوع من العلم لأن خروجه في حال تغميض عينيه من أن يدرك بهما ويعلم لا يخرجه من أن يكون كامل العقل من حيث علم من حاله أنه لو أدرك لعلم. Hari kesehatan menibadakan harus kesempurnaan dengan akal, tapi kadang juga di sini kayak apa mencontohkan orang untuk keluar bapak diam mata, tapi asalnya sesuatu yang dilihat ada itu, maka kita hendak mengenal sesuatu itu masih ada tuh yang melawan pikiran kita tadi. Bahkan begitu perjalanan kemana-mana itu lawas bayang dia tetap aja awal mengenali sesuatu yang batas kita dialami tadi. Nah, hati kita itu tetap mereka dengan ini hawas lawat rakan hawas hadhihi asya dengan ilmu yang tetap, makanya berkaitanlah ilmu dengan akal. Itu contohnya kita bakas amakah umpamanya bayang-bayang bekas berjalan di muka Baitullah, umpamanya orang ke Madinah bayang-bayang bekas duduk di muka makam Rasulullah. Akalnya itu berimbang dengan ilmu, disebutlah di situ bagian daripada ilmu beraik dengan akal kita. Itu tuh saya pikir mengerti kalau ayat itu. Jadi ada hubungannya dengan ilmu dengan akal pemikiran. Cukup kalau misalkan ada para tulis 19 menit lagi. 19 menit. Kita bertahlil lagi ini di Asyura adalah Asyura. Kita bertahlil, mentahlil akan abah mama kita, datuk nenek kita baca sedikit hasbunallah wa ni'mal wakil.